Kaddo kawin North Isara dapan nilihin pen kardom cipik lo nili birta thanbang pisami reng mirte mung pitang te birtang tonpen arjuponik tha. BJP pen Congress asok bui kangrai non kewang GMP kilik nang ketibok heda jok radatum ihinching beidun ason si thekponlong. Lason si pini ni phai hini mati jong achiklo lakhaing ko rahini sarpathar constituency ke parlo. Paklang son nong hini sirvumu LP school pathu aklamlong. My sing ti monga ronglong APHLC mass joining lapen 6 schedule awareness amai pedopano. Pini bang som mass joining awareness amai long PCC mai pujir song rong parpensi mai charipono. Mai pujir song rong parpen kacharipona mai long sarpathar constituency APHLC committee mai pu bapuram terang pensi mai lam thilapen aluhi pachini pono. Mai pujir song rong parpen kacharipona mai long aluhi sarpo central committee mai pujiai kathar chun bangsar kiri rong par organizing secretary kursing timung. Bogazan LA Maipu Samson Teran Bogazan LA in-charge Bongpo Kathar Sarpathar APHLC Maipu Bapuram Terang Amaring Ti Kathar Lapen Anparta Ongdung ke Thikiding Atum Chetongdon Pini bangso kachip okpana mailong BJP pen Congress lapen songwe atum pen chingrum pet pen don crazy paklang so radatum APHLC long chip okdono bangso long aluhi sarpo atum pen jumesen alam than tekang si maing samjin pen pachun panlo lagi abang putin karbeng long itu karbi itu ane kami sini loh atau kan lo itu karbi kita so perang milih independen lah si sepau pun loh mustami api alang milih bang keciplang bang ke BJP long sih tujuh kasi non BJP long tujuh puluh tahun ke National Party ke Kongres pelo BJP pelo anu pin abang pun sini loh lah tum leader tum ipu sonak thakse je lahenlo mane Gangadhar lo ba lahenlo Shaktiman sonak thakse lai chelar go enwel asi non bang khe lapel long ri phan kaching hon a party bolotang te litumla APHLC pel kapre ke avelo asi karbi atum karbianglong karbiarat inglong asoting etake virang lo di bang pharong bong pen non ke bang plikebra troxy baksi dolo inglong su pangrum et karbi atung e bang thongkera phosi dolo anpar ke bang bongali bihari tumsi athak nang do kok lo non la BJP Congress tum chok che pen jok lo ke BJP Congress tumsi jasemet la ningkan pharuk kresir kebra phokebra hinia ningkan pen ke kachari ke di ta si alang litum han koi nang kok lo alang litum si la karbianglong pivirang lo la posi non rat atum anda chini lo ke virang ke claim atum han ke pape hai nang ne lo na si APHLC tunge ni tungge inglong arat jok nang ji karbia rat jok nang ji karbia det jok nang ji polam lok se ning gelo aben ke claim ta la lok lo la posi ni litum han sinang pe hai vek ko pe ni tu chini lo athema BJP la ben Congress long gidun pulote lage bongali bihari tum long si gidun loge lage bongali bihari tuman kape hai kam se claim don loke ke hai le karbi pusita bongali bihari aja kong masi ke hai puke ange mo development a company ta bongali bihari tu masi claim pi rong nang ko poke hala BJP Congress tum jong si hai rong tang te la son ye karbi inglong ara tunge non ga ning dok delo non ke itum aphan ke claim hai abang poisa ke do anta inglong ara tum han ki pi het hai abang sakori ke do anta inglong aratum han ki piet haya bang lapen voter list ta inglong aratum amen ka pe do chot una bang la council voter list bang lapen inglong arata tum si council election no pe thur chotji MLA MP election da pe thur chotji puki pu haya bang ke claim haya bang phansi inglong arat tunge no ka chikil News report sang thi dipen khorsing TNE Hills today